Hello, mienh muoz, yie se Aa Son. Ih hnoi yie daaih gaeqv mv diuh ndie oc. Mv diuh ndie se mbuo heuc zoux ba'janx-hlopv wuov diuh wuov. Naaiv ba'janx-hlopv se ninh se maaih i buo diuh, maaih i buo setv nor, maaih setv siqv, maaih setv baeqc oc. Naaiv ndau wuov yie daaih gaeqv mv diuh se heuc zoux ba'janx-hlopv baeqc mv diuh hnangv. Ndau wuov mv maaih siqv wuov diuh oc. Gorngv taux mbuo mienh muoz-doic mbuo lorz duqv siqv wuov diuh nor se deix se gauh fatv henv qiex. Mv baac se gorngv taux mv maaih siqv wuov diuh se mbuo se nongc mv diuh ninh duqv nyei oc. Ninh guei tengx duqv meih mbuo henv nyei, mv baac se mbuo oix zuqc aengx nongc camv deix. Hnangv gorngv taux maaih ba'janx-hlopv siqv nor se zorng baengh mbuo dapv beiv taux mbuo yietc nzunc ndie mbuo buov, mbuo nongc naaic 10 nquaam, fai se mbuo nyau yietc nyau duaan ba'janx-hlopv siqv nor se mbuo se aengx nyau yietc nyau lengh deix, dongh mv deix nor se fih hnangv nyei aqv. Weic laaix mv diuh ninh mv nangc ndongc wuov diuh ba'janx-hlopv siqv henv, mv baac se ninh yietc zungv yietc diuh ndie la'sic henv. Ndau wuov naaic wuov diuh ba'janx-hlopv siqv nor se mv nangc maaih oc. Yie mv gaengh mingh haaix lauh buatc jiex yietc liuz tengx ga'miuh maaiz lorz haaix se maaiz duqv mv diuh mv setv ba'janx-hlopv baeqc hnangv. Naaiv ih hnoi yie ziux diqv din bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv yie daaih gaeqv ih hnoi naaiv zungv maaih camv nyei lorqc, nor guaaic, mv baac ninh faix faix, faix faix fitv nyei hnangv. Naaiv se jaa-miuh nyei giemh oc. Mbuo mienh nyei dorngx nor se mv maaih aqv. Oix nongc zungv mv maaih aqv nor naaiv. Ninh nyei, naaiv yie zorqv nzuqc mingh bun meih mbuo mangc. Yie hngaqv deix naaiv, yie hngaqv mv gaengh jangx oc, yie hngaqv taux ndau. Naaiv mbuo hngaqv taux haaix lauh se ninh se cuotv zengv zung taux lauh naaiv. Nor ninh maaih camv diuh ndie, mv diuh zungv hmei mbeix naaiv. Hmei mbeix se dongh diuh naaiv. Mv diuh se naaiv mbuo zoux taux lauh ninh nyei zung cuotv haaix lauh. Naaiv dangh zung cuotv daaih se beiv baeqc nyei. Naaiv faaux zeiv faaux zunv ndau, cingx yie zoux ndau daaih diuh. Ninh nyei guaan nor se yiem ndau, yiem ndau, ndau maengx ndau naaiv. Ninh guaan, baac ninh guaan zungv aav lamh nqaai aqv. Ninh guaan aav lamh nqaai, yie mangc gaax nongc duqv taux haaix lauh, nongc duqv taux haaix lauh yie hngaqv taux haaix lauh. Yie hngaqv daaih bun ninh cuotv zung daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Ninh zung se hnangv wuov gau su, hnangv wuov gau su nor. Ninh aengx mbuo hnoi deix zoux dangh se ninh se gitv za'gengh mbuo nyei buoz nyouv nyouc nyei. Hnangv wuov ndapv-naang nor oc. Diuh se hieh zoux ba'janx-hlopv. Naaiv oc, ih hnoi se yie daaih gaeqv. Aengx caux zengv maaih yietc diuh, yie nyei deic nziaaux yie se oix zieqv duqv diuh mbuo ba'janx-hlopv se mbuo se zuqc zorqv diqv din nyei ndopv daaih. Mbuo hngaqv diqv din naaiv fai se mbuo ndongc buoz nietv diqv din nyei ndopv daaih hnangv nor deix. Mbuo ndau wuov hnoi deix seix, gorngv taux ninh nangv nangh, nangh nor se zeix nor oc. Naaiv zeix. Naaiv bun meih mbuo mangc zien deix naaiv ndopv oc. Nietv daaih hnoi deix. Weic zuqc naaiv ninh nyei zung ninh gitv daaih nyouc oc. Hnoi deix. Naaiv oc. Ninh zung naaiv hnangv ndapv-naang nor. Naaiv se hieh zoux ba'janx-hlopv oc mienh muoz. Ninh tengx duqv meih mbuo la'sic camv haaix dauh nyei ndau wuov, ninh gorngv gux kuotv mbienv. Gux kuotv mbienv se mbuo se zuqc maaih diuh, diuh se duqv da'yietv jiex. Aengx haaix dauh nyei ndau wuov mienh gorngv gu'nguaaz mbuoqc ndortv nor haaix mbuo youc nongc taux dongh mv diuh. Aengx maaih yietc diuh se mbuo nyei buoz-zaux mun, mbungv mun, gaih mun, cing-mborqc mun, gorngv zunv aqv. Mbuo yietc buoqv se mbuo nyei gaih mun mun daaih mun nziec, mbuo nyei gux kuotv mun nziec ndiev zaux, se mbuo se oix zuqc maaih diuh. Maaih norm baav dorngx ninh mbuo se gorngv diuh se hieh zoux ga'ie thần kinh tọa oc. Janx-zei naaic se janx-zei waac ninh mbuo gorngv se gây thần kinh tọa weic laaix ninh tengx duqv mbuo gaih mun la'sic henv daaih se ninh mbuo la'guaih huonh cungx cuotv norm tengx cuotv norm mbuox Mv diuh ndie daaih se heuc zoux cây thần kinh tọa. Aengx hnangv mbuo mienh nor se mbuo se gorngv diuh se heuc zoux ba'zanc hlopv. Ba'zanc hlopv naaiv. Oc, naaiv yie ziux diqv din daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv nor deix. Yie bun meih mbuo mangc diqv din ninh nyei normh. Ninh normh yiem ndau. Naaiv diuh se hmei mbeix oc mienh muoz, hmei mbeix. Diuh nor wuov mbuo nyei sin mbiex maaih yietc maengx sin mbiex sin mbai mbuo se nongc mv diuh. Caux zengv mbuo yaac aengx zorpc zengv mv diuh hmei mbeix caux mv diuh ba'zanc hlopv naaiv i diuh yiem mv zon ndau naaiv se tengx mbuo guv kuotv mbienv ndie. La'sic henv oc. A'hneiv bun meih mbuo mangc dangh ninh normh. Mangc dangh ninh normh. Ndau se yiem zungv leiz biauv go nyei oc. Ih hnoi yie mangc jangx yie daaih gaeqv naaiv. Naaiv ninh normh naaiv oc. Ninh normh naaiv doix zengv yietc kuaaiv, doix ziouc yietc kuaaiv. Hnangv nor deix. Normh jaan, normh jaan se maaih wuov buo doix taux bei doix normh jaan. Maaih buo doix taux bei doix normh jaan hnangv nor deix. Dongh mv diuh nyei normh yaac lunx nyei. Aengx normh gox nor se yiem ndau guaix, ndau guaix guaix, ndau guaix zungv mangc mv buatc oc. Yie faaux baeng daaih, naaiv se a'cangv yie louc zuov faaux ndau guaix, yie faaux guaix hngaqv ninh dueiv nzieqc daaih. Ninh cuotv daaih hnangv wuov ngongh nyorx nor oc. Caux zengv ndau wuov yietc diuh naaiv bun meih mbuo mangc ninh maaih zengv yietc kuing kuing nyei oc. Mbuo zieqv ndie naaiv se mbuo oix zuqc haih zieqv fih ndaangc yie zungv maiv haih. Yie zungv lorz mv buatc zieqv oix mingh lorz diuh ndie zungv nzunc baav mbuo oix kuv buangh zengv guonv mbuo maiv hiuv duqv. Daaih se mbuo se zieqv maiv duqv. Baac se yie deic-gux oc, ndie-sai ninh mbuox yie, daaih yie cingx daaih zieqv duqv naaiv. Ninh gorngv ndau wuov ninh maaih kuing zeiv, hnangv zeiv dangh zeiv jiu waanh nyei nor, hnangv dangh jiu waanh nor, maaih zeiv yietc kuing kuing, yietc hlaamx yietc hlaamx nyei hnangv nor deix, se heuc zoux ba'zanc hlopv. Caux zengv aengx deix zung, deix zung gitv daaih naaiv, mbuo baeng naaic nangh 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 deix hnangv ndapv-nangh nor se zeiz aqv. Mbuo baeng nangh nangh nyei. Caux zengv wuom naaiv, ninh nyei wuom naaiv mbuo yietc pitv daaih se maaih wuom la'sic camv, mbuo yaac nongc duqv baac nyei. Hnangv nor oc mienh muoz, yie ziux la'guaih hungh congx ziux diqv din an zengv naaiv daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv liemh nzoih mangc. Hoz daaih meih mbuo haaix dauh buatc mv diuh ndie nyei meih mbuo ganh gaeqv daaih tengx duqv meih mbuo camv. Yie hnamv daaih se tengx duqv meih mbuo la'sic camv. Diuh se yietc diuh hnangv a'ciangv cuotv liuz a'ciangv yie gorngv wuov se aengx caux zengv mbuo mienh sieqv mienh, za'gengh yungz liuz gu'nguaaz se mbuo se oix zuqc maaih mv diuh daaih bun buov daaih hopv fai se wuonh ndie nyanc. Aengx maaih camv maaih ninh normh nor se mbuo se gaeqv daaih bun gu'nguaaz maa nzaaux sin se yietc diuh naaiv la'sic henv, tengx duqv yiem hlaax mienh la'sic henv oc. Diuh naaiv, naaiv se heuc zoux ba'zanc hlopv. Bun duqv meih mbuo mienh muoz nyei dorngx heuc hnangv haaix nor heuc. Yie oix meih mbuo liemh nzoih mienh muoz buatc norm video nyei nor meih mbuo yietc zungv 參加 deix, gorngv bie duqv hiuv duqv camv deix. Caux zengv ndau wuov share diqv din meih mbuo nyei deic-bung nyei ba'zanc hlopv daaih bie caux zengv yietc zungv liemh nzoih mienh muoz duqv mangc duqv hiuv duqv deix oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zeiv tiex like tiex share norm video bun camv dauh mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv se mv diuh se heuc zoux ba'zanc hlopv. Bye bye.